Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ekkán hotá hoitám mone hoódde, onorár hotábattára fúniyóre, mor báiyain, mor murubbi ól. Ruáingar mosala. Ruáingar mosala yían aijja eddinna mosala noó. Beci dure nozai, 77, 78 lóti dóro. Ze tarík lóti rifuji ówa cúru óiye. 77, 78 lóti rifuji ebar lóti dóro tin bar fála tokriban. Yar age 78 rifuji riyó óde óde sorkar ibáye Bangladecór maze BNP hókumot accíl diya. Bangladece Bormáre MOU saicók buli hoi, repatriation buli hoi, piyale lekhaye seizing buli hoiyóre gosái dil de ki hoi, Ruáingare Ruáinga hoi. Saicók yían eçé online or maze aijjó asé. Fua foribó de, bout kettú memory maze save ói táibo yían. Añí nize baze foriyóre eçé buzái dilam de asé. Ruáingare Ruáinga hoi, óde óde BNP hókumot yían accíl Bangladecót. BNP hókumote Borma hókumotoré gosái dil de. Ruáingare Ruáinga hoi. Beci din no za. Fitine abbaró rifuji ówa foijjé. 91, 92, 93 maze rifuji abbar ówa foijjé. Yían yó óde óde Ruáingare Ruáinga hoiyóre ó de agor saicók gujja asé de hé mozin di feçail. Buijjó né? Iín bekkúne zana de hotá yá. Aijjó beci manúic no more, kissú manúic duniyaittú fúrai giyé gólai, zonosi górok. Iín deikké de, zane de, fúne de manúic aijjó beci bák eçé asé. Online maze asé manúic iín. Duibar, duibar Ruáingare Ruáinga hoiyóre gosái dil de. Akérit aiyóre óde, 2016 17 maze aiyóre óde, age to bana mariyóre duñrail de, haçi mari genocide gorí, kotol am gorí duñrail. Yían yó abbar óde nizaibolla, óde military hókumot híbaye. Yían óde híbaye haming gorédde. Haddi Bangladec loi óde age goijjíl de repatriation hé mozin nizaibolla saádde. Tóile añára onoráttu buzá foredde hotá. Bangladecór maze yá asé de hókumot híba óde diya. BNP hókumot híba. Híbaye yar age aró duibar dil de. Ruáingare Ruáinga hoiyóre hí mainné né, military hókumote. Aijjó military hókumot híba óde, Min Aung Hlaing óggoi. E zomana maze Ne Win óggoi, ze táibo óggoi. Óde hókumot silsila óde, e Ne Win or hókumot aijja foijjonto military hókumot, buijjó né? Te aijja foijjonto military hókumote abbar nibolla saádde, Bangladece óde hókumot híba BNP hókumot ehóno power or maze. Híba zodi óde Bormare ebbar Ruáingare Ruáinga hoi nile uddúa. Guarantee di faribá né? Hotá yíanor guarantee táibo né? Yar age accíl né, rakkíl né Bormaye? Óde hókumot ibáye dil de, óde military hókumotoré. Guarantee accíl né? Di faribá né? Ruáingare Ruáinga hoi mani nil de. Ebaró abar Ruáingare Ruáinga hoi mani nibo dóro. Bangali hór, Bangali hór, ikká hór, ikká hór, nine mikká rakó. Ebar Ruáingare Ruáinga hoi dilo. Buijjó né? Honó guarantee asé né? Honó guarantee táibo né? Ruáingalla safety, security táibo né? Yar age accíl né, mainné né? Sual ide dhoóñr, beci bodda sual ide yían. Yían añára onorá bekkúnottú buzá foredde. Ezzone mikká mikká thanile noór. Hotá yíanoré beci main buzá foredde. Ebaró saádde óde Bangladece lesti diye dekór. Ebar maze de ebar Ruáinga bilkul no anibo kiyólla, théla beci baiye Raciar de Cinar. Min Aung Hlaing buijjó né? Min Aung Hlaing ninga nota mota boinni. Age kakuye uju accíl de, ehón nai. Héçe ta zama ar zon diye de ita tuna dhahait. Buijjó né? Te ehón te ninga nota mota boni baade Raciar dóra gore, Cinar dóra gore, Indiar dóra gore, dekór de noni. Power beci baiye, taráttu théla beci baiye. Ebar de Ruáingare Ruáinga hoi bilkul no manibo. Kissúre nibo, íin óde Bangali hoi, íin ó sair borat gorí ek borat. Dekór de noni, kiyó tu eto eto nai. 8 lak né hodún lesti dil de, hodún lesti to. Kiyóre hóraf manúic lesti di félaiye. Ar kiyó to eto eto faiye, ítarare Bangali hoi nibo de. Ruáingar honó nam uddúa nai. Tóile Bangladece dile dóro. Honó guarantee táibo né? Ruáingattú ehón Arkanor zominor maze Borma hókumot ók, Mog ók, ze ók goi. Hók loiyóre Ruáingare Ruáinga hoi mani dile uddúa. Safety security zorurot no né? Yar age safety security sára, kula tamagar safety security sára, dil de sára none zulum gorí faijje de. Yían óiye de beci bodda sual, koumottú buzá foredde yían. Te ehóno abbar de Bangladece dibo hoile, Malaysia dibo hoile, iti dibo hoile, híinor honó guarantee táibo né? Ruáinga Arkanot zaibo de hítaralla safety security kula tamagar torfóttu, Lungcungi kounsir torfóttu safety security zorurot no né? Ebbe uggúa fool uddúa no buzí hotá yían. Yar age aró duibar, duibar ítara munafiki goijjé. Goddarai goijjé, no mane. Ruáingare Ruáinga hoile ze yuddó, zulum goijjé, akérotte genocide goijjé. Tóile ar bad diya bade tin bar maze, tin bar dóro na, tin bar maze hámaká kula tamagattu honó ekkán faisala gorí diya no foribó, safety security loi, ítara no maner. Mani hoi nize zulum gore. Tóile ehón bodda sual idiyan. Buijjó né? Toi ehón Bangladece douk, Malaysiaye douk, oinno honó dece douk. Buijjó né? Rohingyar mosola honó decót loi baza nái ehón. Bangladecor maze refugee tará zaga diye, kúla tamaka hána der, hé, UNHCR hána der, duniyaiye háiddo der, buijjó né? Bangladecor hátor maze Rohingyar mosola nái ehón. Malaysiar hátor maze Rohingyar mosola nái ehón. Ítara Rohingya iye de asé, oboido ham ókkol gorédde bordac gorí no fari, bola zuri di felaito saádde. Rohingyalla faida no óibo hoidde. Ó Rohingya ókkol, Rohingyalla faida no óibo hoidde. Rohingyattu safety security zorurot. Safety security Bangladecor no, Malaysiar no. Ítara no faribo hindi. Hone di faribo de, kúla tamaka di faribo de. Kúla tamaka loincói konsitor uttu safety security loi Rohingyare, Rohingya hoi mani, héngori safety security diya foribo de. Oinno oinno zagar maze sogói. Bana mosolar, Rohingyar kiyá no saiyó. Oinno oinno zagar maze endilla gorí diye de asé. Afrikar maze sogói. Buijjó né? Oinno oinno zagar maze sogói. Kúla tamakar safety security aijjó uddú asé. Buijjó né? Étolla hoidde Rohingya koum ehón, Rohingyar koumor mosola yián. Rohingyare genocide goijjé, edda hottu genocide case soler. Genocide case or faisala ki aijjó honekkán fúnai no de, mumike dibo de. Ere bútore zodi hono dece Rohingyare der hoile, Rohingya fol loi zaibo deri. Safety security zaibo né? Safety security zaibo né? Honeke guarantee di faribo né? Yar age di faijjil né? Toi étolla hoidde Rohingyar mosola ehón hono decor maze nái. Há, refugee asé, refugee zaga diye duniyai háiddo der, hé, óde óde híin ítara keriya lor, ende mana no der, híin gal maile no óibo. Ítara híin double óde óde tiañ lor. Híin bade Rohingya refugee bade tará decor goribolla der, duniyai háiddo. Híin no honikka hoi no faribo. Híin age faijjil de ehón cupai no fare, ehón duniyait oto boro ki, technology zamana. Ek tiañ de hono maze deri bekkún deker, fura duniyai deker. Hári no fariya. Bangladecor goribolla, goribolla der. Doi ókkole dibar somoi hoiyóre der. Buijjó né? Rohingya refugee r mosola ehón duniyar hátor maze. Kúla tamakar hátor maze. Kúla tamaka iye, hé, Min Aung Hlaing or ók, Mogor ók, buijjó né? Oinno uggwá hókumot ani ók. Ítarattú dile, ítara dile, safety security loi dibo de. Ítarar faisala hondilla goré, añárattú saá foribo de. Ere bútore tuñí maramari goille no óibo, haçahaçi goille no óibo, kiccú no óibo. Maramari haçahaçir hotá buzá foredde óile Mogor mosola sogói. Mogor mosola sogói. Hé, arekkán kilibot zai. Duniyar maze ehón Rohingyar mosola duniyar átot. Kúla tamakar átot. Hono dece hono guarantee loi no faribo, diyo no faribo. Rohingya zadde óile fol óiye de Rohingya. Óde óde mara háibo. Ehón Rohingyalla safety security zorurot, Arkanor maze safety security hone di faribo de, kúla tamaka di faribo de. Étolla hoidde, kúla tamakar hátor maze ehón Rohingyar mamala, kúla tamakar hátottú zendilla faisala ó, e faisala yián entezar maze táka foribo. Ere bútore tuñí maramari goró goi, haçahaçi goró goi, híine hono ham no dibo. Há, tuáñr safety security lla, tuáñr difa illa, tuñí maramari gorí fariba. Yián kúla tamakar karone to asé. Hotá buijjó né? Ebar aidde maramari gorí dec hári lowa. Arekkán hoó de koume, hoó de ettefak no ór koum, ettefak óito buli hoó de komse kom Maungdaw Busidong Rasidong hári loi faitto. Hé, zendilla Moge hári loi, zendilla hári loi faitto. Yá hoó de ettefak no ór. Endilla hono koum ettefak óite bekkín nái. Foila cúrur maze. Añárar Rohingyar age bout dec ókkol alek óiye de asé. Buijjó né? Onora sogói. Azadi faiyé de asé. Ettefak fura koum óiye de nái. Buijjó né? Yián edde kiyá tók, arekkán hotá. Ettefak óiye buli hoó de Maungdaw Busidong Rasidong hári loi faitto, komse kom yián loi faitto. Rohingyar hono ekkán hál óito. Ebar sual edde, onora endilla hoó de manúic inore hoó foredde, buzá foredde, onottú buzá foredde ki zano né? Rohingya ei dec hári loibar hotá rakó mikká. Rohingyar agottú Moge hári loi de ítara hál sogói. Héttu teingan da ókkol lo. Héttu malumat ókkol, ibrit ókkol hásil goró. Moge hári loi de aijjó ho bosór óiye? Kissú gorí faijjé né? Óde óde Mog bagi. Óde óde Mog bagi. Aijja foijjonto óde óde Mog bagi. Moge hodún goré só. Uggwá hókumot ehón Mog, Arkanor maze uggwá hókumot. Ítarattú parliament ot bekkún baraiyé. Buijjó né? Rohingyar hodún hodún fuain ókkol ítara hamot loiyé de hór, maiyafuain morotfuain. Aró loibolla hór ítara. Zulum gorédde né mikká rakó. Duniyar dekábolla óile ítara ki goré só. Añára engori solir, engori mumkin, engori dec salai fari de duror kabel añára. Hé? Tar baade yó ítara kissú ói faijjé né? Óde óde Mog bagi. Aijja ho bosór óiye, óde óde Mog bagi. Tóile ebar sual edde, ó Rohingya koum ókkol, ettefak óile añárar Maungdaw Busidong Rasidong hári loi hoó de, hári loi ki goríba de? Hári loi ki goríba de añára hoó na? Hári loiyé de ítarar hálot hondilla, aijjó dekón né? Aijjó ítara hono ekkán kissú boni faijjé né? Rohingyar mosola yián oinno decor mosola loi forok. Hátta Bormar bútore uddá oinno oinno elakar maze átiyar dóijjore Min Aung Hlaing loi lorai gorédde, maramari gorédde, ítarar mosola loi uddá Arkanor mosola loi forok, zano né? Arkanor maze duwá koum, oinno oinno koum maze duwá koum nái, uggwá koum ítara. Musolman asé, ítara loi milaiya. Hotá buijjó né? Arkanor maze mile no. Arkanor maze bana Min Aung Hlaing loiyóre Rohingya loi mosala no. Mog loiyóre ek nombor mosala. Moge Rohingyare no saá de. Buijjó né? Moge Rohingyare no saá de. Bana hókumot Min Aung Hlaing no. Moge Rohingyare no saá de. Buijjó né? Tuáñra Min Aung Hlaing ttu dec hárile baade tuáñrar Mog loiyóre mosala enta aái zaiboi. Mog loiyóre mili accíla yó, ehóno mili táka, mumkin ódde mili táka foribó. Arkanottú añctó koumor maze honóggua honókkiya duniyair kanun ódde nurai no faribó. Bekkúnore hók diya foribó furafuri. Ze honókkiya hókumot goró. Koum bekkún ar añctó koum cúndor bái dila gorí enda gorí táka foribó. Toi Arkanor cánti aibó de. Héndilla goitté háre laibo? Kúla tamagare laibo de. Kúla tamagare de laibo, hín hone gorí faribó de. Ze hínore hókumot gorí faribó, no mane de ítara action loi faribó, hítar ham íba honno kúla tamaga. Nenga deka, hotá buijjó né? Ere Bangladec, Malaysia, uite uite no. Hotá buijjó né? Etolla hoóidde Arkanor mosala yían alek mosala. Aijjar mosala no yían, 60-70 bosóror mosala yían. Ere edún goráiye de Rohingyare, bekkún Moge goráiye de. Mog óde óde Arkanor majority. Hé Moge aijja Arkanore hári loi fari, baade kessú gorí no fare tará. Rohingyar mosala hál gorí no gore de tolla. Rohingyare Moge bana se ekor hotá elan goittó hoó. Officially Mogore elan goittó hoó. Rohingyare añárar dóilla, den rok kumi añára di, Rohingya hoi manni, añárar moti mili zuli, Rohingya gum táibo de en hoitó hoó sai. En hoilé mottor Rohingyare ar honikkattú repatriation gorá no foribó, añár zana mozin. Ur urai Rohingya faraiboi. Zar ham te goríbo, Mogottú ar kessú gorá no foribó. Moge yián no gorédde kiyólla no goríbo ítara. Moge military diyóre Rohingyare sak barai de tolla. Edo sitte no en hoó bai de, amiyó to mafuni hári lo bai de Moge. Hé Moge Rohingyare hoi manibo né? Etolla Mog Arkanore kobza gorí baade yó Mogor mosala hál no de. Aijjó Mog bagi táki giyói de, hotá buijjó né? Toi héndilla Rohingya kobza goitté yó Mog sára, hé, Arkanor maze mosala hál no óito. Óde óde kúla tamagare laibo. Ze action loi fare. Mamala íngore pec íngore di baade yó no mane de ítara action loi fare de, íba iye gorí faribo de mamala yían. Arkanor mosala yíanore buijjó né? Pec íngori faribo de, hotá buijjó né? Hotá buzíyore kiyólla no buzór bazi ókkol. Difa goró. Átiyar no dóro, hoiddé no, átiyar dóro. Ducmonor difa goró. Nizor safety lla giya goró. Lekin dec alek gorí hári loi hókumot gorí loi no. Ar mosala Bangladec loiyóre, Malaysia loiyóre, military hókumot loiyóre, Mog loiyóre, ítara honódino mamala ínore pec gorí no faribó. Há, goillé ín adura táki zaiboi. Age zendilla goijjíl, zulum goijjíl, endilla táki zai, endilla goríbo. Buijjó né? Loi zaiyóre, ze zimmadari loi faribó, mumkin zulum no goríbo de yíanor. Mog ók, Borma ók. Goillé action loi fare de, ítarar ham, action loi fare de honnúa. Bangladec o no, Malaysia o no. Kúla tamaga loi faribo de. Kúla tamaga to power yían asé de. E híbattú mosula diya foribo. Safety security loi, buijjó né? Toi Rohingyar hári dibo de. Toi Arkanor maze cánti aibo de. Ere bútore cánti ói nai. Hotá buijjó né mor báiyain? Zeto dhoilla wéileir ham gorí za fore, decóre sómolibolla, Min Aung Hlaingor kurusire sómolibolla, ducmonor loi mukabela goríbolla, zeto dhoilla wéileir ham gorá fore. E dhoilla bekkún Raciar loi muaida goijjé de dehá zar. Zendilla yar age Cina loi goijjé. Hóboror maze onora lot fai de óibo. Ehón zin Min Aung Hlainge de asé drone hámla ókkol gorér. Fighter plane baade drone hámla zin gorér. Ín saladde dóci nai. Ere maze maze Bormar maze Min Aung Hlaing ítarare saká ókkol cá gorí diyé drone salaibálla. Manúic uddúa Cinar. Drone saladde ín. Hóboror zoriya uçí aiccé de onora lot fai de óibo. Min Aung Hlaing Cinar maze zaiyóre ín muaida gorí ail de. Tar mani Cinare dec de fela bóle de felaibo, baade yó Min Aung Hlaingor kurusi Min Aung Hlainge borkorar rakíbo. Zeto dhoilla átiyar dóijje party asé, zedukkún zaga kobza goijjé, hínore zendilla gorí abbar kobza gorá fore. Hín kobza gorí zaibo, duniyai mone hoilé guzori gola façi felek goi. Ete public mari fele, ei mari fele, sei mari fele, no funibo. Ózone hóde hóde héndilla Raciar loi yó muaida goijjé de uwa. Ere ki lekké sówa. Raciar loiyóre muaida goijjé de Min Aung Hlainge. Jutu Laiyun hoó de íba, Jutu Laiyun Saning hoó de íba giya. Satellite. Satellite or ziba, Russian satellite asé. Zibar zoriya fura, mane ducmon ókkolor, giya ókkol, kufi ókkol, information ókkol loi fare. Hoçé ki ki asé, hoçé ki ki nai. Buijjó né, meçi bútore to dehá zaiba loi. Raciar íba beci atikka Jutu satellite íba. Íba Min Aung Hlaing loi muaida goijjé hoó de uwa. Satellite íba Bormar maze estakam gorí, eca goríbo. Racian tokriban Raciattú manúic óibo íba salaibálla. Raciattú manúic óibo zendilla Cinattú drone salaibálla manúic ainné, endilla Raciattú manúic óibo íba salaibo de endilla dehá zar. Te gañthi goille de asé, ín de Racian manúic óibo. Toi tar baade yó Min Aung Hlaing de asé, Ziín asé Kokeng party hoódde, zaga ókkol kobza gorí raikké de, Bormar maze taráttu tagot beci, beci powerful Kokeng party. Híine kobza gorí raikké de zaga híin ore asé hondilla gorí abbar Min Aung Hlaing ottu kobza gorá fore. Hé, endilla gorí goríbolla buli Racia loi moja goijjé de abbar. Sinali gorí baade yó, hotá buijjó né? Endilla óile Min Aung Hlaing or tokta ulot gorí don beci muckil asé. Sinar de Raciare iya dec beci felaiyé, iya de felaiyé. Ere hóbor zoriya zana zadde Min Aung Hlaing e Sinare Raciare bakaida dec de felaiyé. Bas, namor uore Min Aung Hlaing asé de. Hotá buzón né? Zeto rilla gorá fore. Buijjó né? Ín bekkún Sinale Racia loi goríbo de. Endilla óile, héçe America, United Nation, uite ite, héçe bazi ókkol gal maribó né? Gal mari faribó? Héçe kodom rakíbo né? Yar age yó America ye Vietnam, Cambodia, Vietnam loraittu 10-12 bosór lorai gorí ore, zendilla Afganistan ottu dai goi, endilla dai goi de asé. Ziti giyé de no. Ende dure bori suri dai goi de no farer. Ódo de héçe yó Sinar théla loi ore ítara ziti faijjé de. Cambodia, Vietnam lorai maze, ódo de Americar dá hobe, ide ódo de Sinaye. Toi ehóno dehá zadde, America ye ende batu batu dómki ókkol dibo de, lekin bazibo de yián dehá no zar. Toi Min Aung Hlaing e ze karwai ókkol goijjé, zendilla de asé Min Aung Hlaing e Sinar loi, Raciar loi de asé, muaida ókkol goijjé, agreement ókkol goijjé, dehá zadde, beci muckil Min Aung Hlaing ottu hárilon. Baki yó Umike kiyó hoó de yián de asé, Allahu alam. Añára Rohingya koum ottu sinta gorá foribó de bana nizor hók zan hárile yiánolla. Ar Rohingyare genocide goijjé de zinis yiánolla. Zone añáttu, eni añár buzá mozin, Min Aung Hlaing or under zodi Rohingya repatriation ówa foribó óile, Rohingya furafuri hók no faibo. Foila cúrur maze Rohingya hoiyóre koum nam yián foran gilé no dibo Min Aung Hlaing e. Buijjó né? Kiyólla duniyai peca dine faille, ítare keéngorí manaibo? Inde kula namakar pecar zoriya, nenga dakar pecar zoriya na, guhata mani aito duwa. Te híne no dora, híne care do no gore. Tar fúañti Sina asé, Racia asé, hín care goribo no bái. Tóile Rohingyar masala keén óibo de, Allahu alam, buzi kino farir. ICC ttu, ICJ ttu zodi genocide goijjé en hoile uddúa, beci muckil asé. Ite manile na, uggwá hotá manilo. Onekkán fosad sára, kissú gora sára, Rohingya hók faibo. Manile zaibo. Zodi no mane dóile, piça diya no foribo, mara no foribo. Te maribo hone, piçibo hone? Ze maribo, ze piçibo, ite ar dhá tu baza. Yat kuno dhoóñr dhoóñr boli óre duwa fúañti asé, Min Aung Hlaing or fúañti. Héçe bazibo né? Sual edi yián. Te ei Rohingyar masala, Allahu alam. Gaibor Allah bade honikka no zane, alimul gaib Allah ezzon. Dekíte beci muckil óibo Rohingyar masala yián loiyóre. Allah khair goruk, incállah. Cukran, assalamu alaikum.